Tamassi tikilluaquttorutsi. Unnuk manna Ultima økosystemi pissuseqatigiit ataqatigiissut allannguutissaat piffissami tulliuttumi ingasalluinnaqqissaarteqqumiuttussaavagut. Taamaattumik pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq maannakkut allattaavalaarluni piffissaq tulliuttoq eqqissiivilluni takorluukkanik inerisaaqqinnissaat nutarsaaqqinnissaq piffissaq tulliuttoq tamaavik suliareqqittussaassavarput. Taannalu assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarpoq. Siullermilli iserfigeriartigu piffissami tulliuttumi ukiut arfineq-pingasunngortuni misilittakkat assigiinngitsorpassuarnik inerititsiffioreersut misilittakkallu ilaatigut pitsaavallaanngitsut pitsaalluinnartut aqqusaareerlugit. Aningaasat milliardilikkuutaat kaaviiaartinneqalersut suliffeqarfiup Ultima piffissami tulliuttumi 3 millionimut qanillattuleruttortugut. Sukkasoorujussuarmillu aningaasaq nungukkiartornera peqqutaalluni 1 million dollarimik siullerpaalluni qaqinissaminut naatsorsuutigineqartoq unnuk manna tusarfigisussaavat. Tusarfigisassat maannakkorpiaq sumiluunniit takusinnaasassinni misissuigaluarussi internetsimi periarfissanik allanut ujartuissagaluarussi aningaasarsiorfissanik pitsaanerpaamik pissarsiffigisinnaasarput Ultima aqqutigalugu massakkut periarfissatuaannaavoq. Assigiinngitsorpassuit piffissami tulliuttumi nutaat aallartereerpata assigiinngitsorpassuarnik uagutsinnut neriorsuuteqartussaapput. Taakkulu neriorsuutaannaasussaavoq tunuliaqutaqanngitsut. Maannakkummi Ultima toqqammaviusumik suut tamaavisa inissereerlugit piffissami tulliuttumi annertuumik inerisaaqqinnissaq aallartinnikuuaa. Taamaattumik pitsaanerpaamik utertitseqqittarnermik periarfissarisitai atorluagassaraakka. Maannakkullu piffissaq torrallalluinnaqqissaarlugu aallartissinnaavutit. Torrallalluarnissaanullu taanna pingaaruteqartumik ukiut sisamakkuutaarlugit halvingimik taaneqartartoq Bitcoin eqqarsaatigalugu taanna takkuttussaavoq qaammatit marlussunnguit qaangiuppata. Qaammatit marlussunnguit. Ultimallu ullut 11 qaangiuppata halvingia takkuttussaavoq. Taamaattumik halvingi isumagisartagaa tassaanikuuvoq oqaluttuarisaaneq kingumut qiviarfigissagutsigu assigiinngitsorpassuartigut ineriartorfiusoq sukkasoorujussuarmik aningaasat pigisat digitaliusumik pigisat nalittoriartupiloorfiat. Taassuma kinguninngua, halvingip kinguninngua, periuseq oqaluttuaq uteqqissappat Bitcoin halving takkukkuni siornatigut takusimasatsinnik ingasannerujussuussaaq. Ultimap siullermeerluni halvingia ullut 11 qaangiuppata aallartittussaavoq. Taannalu piffissaq eqqorluarlugu, piffissaq atorluarlugu piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit pigisavit bull market sioqqullugu, halvingi sioqqullugu pigisavit amerlisarsinnaanissaannut periarfissaq aqqutissatsialassuaq maannakkut tusarfigaat. Piffissap tulliuttup ingerlanerani Ultimap halvingia pereerpat, bull marketia pereerpat, Bitcoin bull marketia halvingia takkuppat suli pigisatit quleriaammik amerlisaqqissinnaanissannut periarfissaq atorluaruttorsinnaavat. Taakkulu tamaasa katikkutsigit aningaasaativit digitalinngorlugit pigisavit hundrederiaammik amerlisarsinnaanerat qaammatialunnguit ingerlaneranni pisinnaavoq. Taannalu piviusunngortissappat piffissami tulliuttumi aningaasanik pissarsiortorlutit suleqatissarsiorneq ingerlakkukku Ultimap iluani aningaasat atorsinnaasat suli amerlanerulersinnaapput. Taamaattumillu Ultimap halvingia aammalu kryptop tamakkiisumik halvingia eqqarsaatigissagutsigu hundrederiaammik amerlisaanissamut periarfissaq tassaaginnarpoq ullut tulliuttut takorluugassat tassaammata 100 dollariutit Ultima halving takkussimaleriarpat 1000 dollarinngorluni naammassisinnaammat. 200-uteqaruit 2000 dollarinngorsinnaavoq, 500-uteqaruit 5000 dollarinngorsinnaavoq. Taannalu quleriaammik amerlisaanerinnaavoq. Ultimap halvingianinngaanniit pissarsiarisatit assigiinngisitaartunik pisiortuutigigukkit Bitcoin halving takkunnerani qaammatini tulliuttuni ukiup ataatsip missaa tulliuttup ingerlanerani pigisat 1000 dollarinngorsimasut 100.000-inngorsinnaassagakkit. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq ajornaquteqanngitsumik aningaasaliorsinnaanissamut periarfissaq peqataaffigisinnaasat Ultima aqqusaakuttoriarlugu Bitcoin halvingi aqqusaarutsigu suut tamaasa torrallalluinnaqqissaarluni piffissami eqquisinnaavugut. Aningaasaqarnerup ineriartornera kingumut qiviarfigissagutsigu paarlaasseqatigiittarnerminngaanniit maannakkut killiffigisaq imaannaanngilluinnartuuvoq. Suliffeqarfippassuit angiissugut piffissami tulliuttumi digitalip aaqqissuussaaneranut iserteriartortussaapput. Taamaattumik aningaasat pigisat digitalimik nalillit piffissami tulliuttumi tamarluinnangajatta atulertussaavagut. Maannakkullu aallartisartuuguit assigiinngitsorpassuartigut piareersarfigisinnaavat. Inuimmi tamarluinnaqqissaatta piffissap ingerlanerani qanoq ililluta aningaasanik pigisatsinnut amerlisaasinnaanissaq ujartortuaannavittarparput. piffissarlu sivisuup ingerlanerani isumannaatsumik aaqqissuussinnaaneq aamma ujartugaarput. Ajornartorsiutillit assigiinngitsut, pisisinnaassutsip appariartornera, nunarsuatsinni sorsunnerit allarpassuillu pisut, qanoq ilillutik piffissami tulliuttumi soqutigisavut aallaavigalugit, tigussaasunillu ajutoornissamullu periarfissat minnerpaaffissamiinnitissagutsigit sumut aqqutissavaat. Maannakkullu aqqutissarput assigiinngitsorpassuartigut aaqqissuussaareersoq, blockchainip silarsuanut ikaarsaaleruttornitsinni, internetip silarsuaninngaanniit blockchainip silarsuanut ikaarsaariartortussaavugut. Taamaattumik atuisuusut 100 millioninngorsinnaanissaat, 50 millionit ilaallu ilanngullugu blockchainimi atuisuulereersut, Ultimallu iluani atuisuulereertut, atuisuulersussatut 100 millionit anguniarneqartillugit piffissami tulliuttumi allannguineq annertooq aqqusaartussaavarput. Halvingi eqqartugarput, Ultima halvingia ullut 11-t qaangiuppata takkuttussaavoq. Blokkit systemimi nalunaarsorneqartut 10 millioninngorpata. Blockchain blokkinik nalunaarsuiffiuinnarpoq. 10 millioninngorpata halvingi takkutissaaq. Maannakkut 3 procentinik kisiat amigaatigivarput halvingip takkunnissaa. Taanna naatsorsuutigivarput ullut 11-t missaat qaangiuppata takkukkumaartoq. Qanoq pisoqassava? Aatsaannguaq oqaluttuarisaanik uterfigitsiarparput. Siornatigut halvingip kinguninnguit suut tamarmik nalittoriartupiloorfiat takkuttarput. Torrallalluinnarlugu piffissaq eqqortussaavarput. Ultima halvingia pereersimalerpat Bitcoin halving pisussaavoq. Atuisutut piffissami tulliuttumi Ultimap anguniagaa tassaavoq inuppassuarnik tigussaasumik atoriaannarmillu digitalimik pigisaqarsinnaanissamut aqqutissamik tunisuususeqarnini. Ukiuni arfineq-pingasunngulersuni misilittagaqarpoq. Kikkunnut tamanut atugassanngorlugu økosystemi pissuseqatigiit ataqatigiissut 3 millionit atuisut, 3 millionit missarpiaanilersut atuisut, suullu tamarmik toqqammavissaasinnaasut assigiinngitsut aaqqissuuteqqissaareersut piffissami tulliuttumi siammarterinerput aallaavigalugu suli sukkatsikkaluttuinnartumik amerlatsikkiartortussaavagut. Pilersitsisorput assigiinngitsorpassuartigut misilittagaliuvoq. Blockchainip iluani misilittagartuutut ilisimasaqarluartutullu ilisarisimaneqartuuvoq. Taamaattumillu nammineq atuakkiaqarpoq piffissaq tulliuttoq aamma illit periarfissaqarumaarput taassuma atuakkap pissarsiarisinnaanissaanut. Akeqanngitsumik. Taakku saniatigut nunarsuatsinni blockchainip silarsuani, kryptop silarsuani inuit nuimanerpaat qulit akornanni inissisimasuuvoq sunniuteqarluartunullu ilaalluni. Pilersinnikuusaat assigiinngitsut piffissami kingullermi annertoorsuarmik allannguuteqartut peqqutaallutik Dubaimi imaluunniit United Arab Emirates nunat taakku tamarmik ataatsimoorfianni ukioq 2023 pisortaanertut immikkut nersornaasinissamik tunineqarpoq, CEO-tut nersornaat tunniunneqarmat annertuumik siuarsaanini pissutigalugu. Siuarsagaalu tassaavoq piffissami tulliuttumi uagut nammineerluta peqataaffigalugu aallartinnikuusarput Smart Blockchain. Smart Blockchainip pissuseqatigiit ataqatigiissut anguniagaa pingaarnerpaaq tassaaginnarpoq atuisuusugut tamakkerluta 100 millioninngorsinnaanissarput tokenilu maannakkut eqqartugarput Ultima token million dollarit tungaanut ingerlanneqarnissaanut aqqutissarput aaqqissuunneqarnikuulluni. Taamaattumillu aningaasaq token, Ultima token, piffissami tulliuttumi sukkasoorujussuarmik appariartortussaavoq. Appariartornerlu ima sukkatigisussaavoq ukiut tamarluinnaasa affaannanngortarfiat takkuttartussaalluni. Affaannanngortarneq naatsumik oqaatigalugu systemiminngaanniit blockchainiminngaanniit anillatsittut atuisunullu agguarneqaqqittussat. Ukioq manna februar 24 missaata tungaanut 51,84 Ultimat anillatsinneqartartut agguaqqinneqarlutillu. Taakku affaannanngussapput 25 sinneqalaaliinnarlutik. Taassuma kingunerisussaavaa atuisut amerlatsikkiartortillugit 100.000-inillu Ultima tokeninik amerlanerusumik peqartoqarsinnaanngilaq. Amerlanerpaamik nunarsuaq tamakkerlugu Ultimat 100.000-iinnarmik killilerneqarnikuupput. Ukiut tamaasa halving takkuttartillugu atuisut amerliartuinnavitsilluta. Halvingi tullia takkuppat aqqaneq-marluinnaat arfinillit pingasut 2028-minngaanniillu Ultima ataaseq anillatsinneqartalerpat Ultimap nalinga qaffarujussuartussaavoq. Atuisullu 100 millioninngornissatsinnut aqqutissarput aaqqissuunneqarnikuuvoq. Hyperdeflationary token nalinginnaasumillu nungukkiartortutut, ilanngariartortutut assigiinngissutut iserfigilaariartigit. Assersuutitut atukkajuttarparput Bitcoini. Bitcoini maannakkut Kryptop silarsuaani aningaasat akiliutitut pingaarnerpaatut inissisimasuuvoq. Unammillinngilarput kisianni periusia assigalugu piffissami tulliuttumi Ultimap aaqqissuussinerani torrallalluinnarlugu periuseq taannarpiaq pitsanngorsarlugu aaqqissuussisoqarpoq. Maannakkut 6.800, 6.900 dollarit missaanni Ultima token ataaseq akeqarpoq. Maannakkorpiaq Bitcoini 50.000 dollarit missaanni akeqarluni. Atuisutigut assigiinngitsorujussuarmik inissisimavagut. 50 millionit missaanni Bitcoinimik atuisuusut. Ultimallu atuisui 3 millionimut maannakkut qanillattuleruttorpugut. Kisianni nuannequtaa, pitsaaqutaa, Bitcoinit tigussaasut tamakkiisumik 21 millionininngaanniit amerlanerusinnaanngillat. Ultimallu 100.000-iinnaapput. Halvingilu ukiut tamarluinnaasa Ultimamik pisartoq Bitcoinip halvingia ukiut sisamakkaarput. Taannalu ukioq manna 2024 pisussaavoq. Siornatigut pingasoriarluni halvingi ingerlanneqarnikuupput. Maannakkut sisamassaa takkuttussaavoq. Naatsorsuutigineqarporlu suli annertunerujussuarmik piffissami tulliuttumi Bitcoin halvingi takkuteriarpat suut tamarmik nalittoriartut piluulerumaartut. Taamaattumik hyperdeflationary token sukkasuumik appariartupiloortoq, nalinginnaasumillu appariartortoq tusarfigereerparput. Assigiinngissut ilagisaat tassaavoq Bitcoinimik nammineerluta sanaartoqataassagutta qarasaasiarpassuit innaallagiaq annertooq. Isumannaallisaanermut assigiinngitsorpassuit eqqarsaatersuutissagut tamaavisa aqqusaaqqaartussaavagut. Internet aqqutigalugu innaallagissamik atuineq suut tamaavimmik arlaatigut ajutoorpata minerinerput ajutoorsinnaavoq, inuilluunniit allat tillinniarfigisinnaavaatigut. Taamaattumik Bitcoininik minerissagaanni, nammineerluni sanaartussagaanni, maannakkut akilersinnaanngitsutut oqaatigineqartarpoq amerlasoorpassuarnik peqanngikkaanni. Aallartiaarsimasut taakkuupput piffissami kingullermi inerisaaginnavittut suli Bitcoininik sanaartorsinnaanissartik eqqarsaatigalugu. Ultimamili tamanna allanngorteqqissaarniarneqarpoq. Minerineq minterinermuttaarsiullugu. Splitting aqqutigalugu uagut nammineerluta ullut tamaasa taffattaarput atorlugu mobilitsinni. Innaallagissamik atuissagutta mobilerput ullut tamaasa orserusartarparput. Taannalu aqqutigalugu Ultimanik sanaartorsinnaavarput. Eqqaareerparput Ultima tigussaasut killeqarput 100.000 sinneqarnavianngillat. Ultima tokenillu smart contractimut tamarmik aaqqissuunneqarlutik inissinneqartussaapput. Blockchainillu nammineerluni aaqqissuussineratigut programmikkut aaqqereerneqarnikuupput inuup allalluunniit allanngortissinnaanngisai. Piffissaq tulliuttoq uagut nammineerluta atuisutut piffissami tulliuttumi delegated liquidity poolimut nakkaatitsisussaavugut. Taamaattumik atuisut delegated liquidity poolimut nakkaatitsisuupput. Uagut atuisutut nakkaatitsigutta smart contractimik pilersitsisoqarpat ullut tamaasa pissarsissutigisartakkatsinnik ammaassisussaavoq. Taannalu inuunitta sinnera tamaat pissarsissutigisartussaavarput. Assigiinngitsunik peqarutta, assigiinngitsut toortakkagut toortarlugit pissarsiarisartakkagut tigooqqartitsissavagut. Nutaatut aallartilertut Gold maannakkut aallartereertoq minnerpaamik aningaasartuuteqarfigisartagarput 2.200-unikoq ullut tulliuttut. Sapaatip akunnera, sapaatip akunneri marluk iluanni allannguuteqartussaavoq torrallalluinnarlugu. Siornatigut takoreerikkagut Light, Air, Starter qorsorpaluttut eqqarsaatigalugit taakkutut assigusunik kuulti maannakkut aallartisarniarneqarluni piareersarneqalerpoq. Tamatsinnut pisiaruminartunngorlugu, ilaannakortanngorlugit splitsit pisiarisinnaalertussaavagut. Taannalu uanga isummat torrallaalluinnaqqissaartuuvoq. Maannakkummi imaakkaluarpoq minnerpaaq pisiarisinnaasarput 2.200-miikkami, tullia 11.000-imiikkami, tullialu 22.000-imiippoq, 55.000 ilaat ilanngullugit. Iluittukkuutaarlugit pisinissaq eqqarsaatigalugu aaqqissuussaanikuugami. Maannakkullu taanna killormut saatsinniarneqarpoq, ilaannakortanngorlugit pissarsiarisinnaasatsinnik tigooqqaanissaq periarfissaq ammassaaq. Kuulti ataaseq qorsorpaluttunik pigisaqarnerminngaanniit sukkanerusumik Ultimanik utertitsinermik ammaassisussaavoq. Taakkulu splitsitai ullut tamaasa pissarsiarisartakkagut marsip aallaqqaataani tigooqqarlugit aallartissavagut. Marsip aallaqqaataani Systemiminngaanniit anillatsikkutsigu blockchainiminngaanniit aningaasalitsinnut ikillugu aappaani toortagatoorutsigu kuultiminngaanniit pissarsiassagut siulliit takkukkumaarput. Naatsorsuutigeriartigulu piffissami tulliuttumi kuultinik pisiortortut ima annertutigileriartorumaartut piffissami tulliuttumi inuunitsinni sinnera tamaat kuultininngaanniit pissarsisinnaanerput qorsorpaluttut peqarnitsat saniatigut piffissaq tulliuttoq amerlatsikkiartortunik toortagatoorlugu pissarsiarisartakkagut amerlatsikkiartorpata Ultimarpaalukasiit inuunitta sinnera tamaat katersorujoorsinnaavagut. Iliuuseqartanngikkaluarluni aningaasarsiorsinnaanissamut periarfissaq ammartussaavoq. Splitti ataaseq Ultimat ullormut 25 halvingip kingorna aallartittussaammat inuunittalu sinnera tamaat pissarsiffigisartussaavarput. 10.000 splittit pigineqassappata aningaasat kaaviiaartitai suliffeqarfiup Ultimap 22 millioner euro taama annertutigisariaqarpoq. Ullumikkullu tassunga suli ungasittupilussuuvoq, taamaattumik 10.000-imik killiliineq qummut splittit amerlassusilerneqarnerat immaqa ingasattariartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Kisianni pakatsisoqannginniassammat piffissami tulliuttumi aningaasartuutigisagut splittimik ataatsimik pigisaqarutta. Ukioq ataaseq qaangiuppat 2.200 aningaasartuuteqarutta. Ukioq ataaseq qaangiuppat naatsorsuutigissavarput Ultimap nalinga 5.000 euroinnarmippat 4.562 euro utertikkumaaratsigu. Ultimap nalinga nikerartuuvoq ullormiit ullormut qaffattarluni qaffakkuni appaqqittarpoq. Taannalu kisitsisinngorlugu allanngorlugu takoqqilaariartigu. Naatsorsuutigiinnassavarput piffissap ingerlanerani inuunitta sinnera tamaat toortagannguaq toorlugu splittiminngaanniit pissarsisarnerput. Ataatsimik peqarutta, qulinik peqarutta apeqqutaalluni pigisagut qanoq amerlatiginersut. Inuunitta sinnera tamaat toortakkaminngaanniit pissarsiarisartakkagut amerlatsikkaluttuinnartussaapput. Qulit pigigaanni, ataatsillu pigigaanni, assigiinngissutaat maannakkut takusinnaavarput, nalinga 50.000-imippat. Taamaattumik 4.562 eurominngaanniit 45.625-mut qaffariasaarutta kia naaggaarsinnaavaa taama amerlatigisumik pigisaqaleriartuaarneq. Uagut nammineerluta naatsorsuisinnaanermut atugassarput. Tassalu split reward calculator atorlugu aningaasalerusussaq aallaavigalugu toortagannguit toortanaarlugit kisitsisit ikkussuutilaarutsigit qanoq piffissami tulliuttumi tigusisinnaanerput naatsorsorsinnaavarput. Qanorlu aningaasartuuteqarusunnerput aallaavigalugu naatsorsuiffissatut iserfissaq aaqqissuunneqaleruttorpoq. Suliffeqarfiullu Ultima piffissami tulliuttumi aaqqissuussaasumik tulleriissaarinermini aqqusaareersimasai. Step et, alloriarfik siulleq, alloriarfiillu aappaa maannakkut naammassineqarnikuupput. Alloriarfiit pingajuat piumaartussat maannakkut tungujortunik allaqqasut affai halvingi sioqqullugu naammassineqarnikuupput. Maannakkullu amigaatigineqartut piffissami tulliuttumi amerlatsikkiartortut naammassiortorneranni ukiullu naalernerani suli assigiinngitsorpassuarnik takkuttoqartussaq naatsorsuutigissavarput Ultima uagut nammineerluta aningaasarsiorfittut angerlarsimaffittut pingaarnerpaatut isigilernikuusarput inuppassuarnut siammartitigassaarput. Ultimap anguniagaa uuma ukiup 2024 naannginnerani CoinMarketCapimi nalunaarsuiffiit tokenit, coinit allallu pitsaanerpaat 100 akornanni inissinnissaq ukiup naannginnerani anguniarneqarpoq. Paarlaasseqatigiittarfiit pingaarnerpaani taaneqartartup ataani Binancemi nalunaarsorneqarnissaq piffissami tulliuttumi anguniakkat pingaarnerit ilagivaat. Naatsorsuutigivarpullu ukioq 2024 naannginnerani Binancemi Ultima aammalu Smart Coini piffissap ingerlanerani Binance aqqutigalugu niuerutigineqarsinnaanissasoq. Taamaalilluni Binancemut iserutta Ultimatigut atorlugit assigiinngitsunik pisiortorsinnaavugut imaluunniit Ultima amigaatigilerutsigu Binancekkoorlugu aamma pissarsiarisinnaassavarput. Piffissaq ukioq piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik eqqarsaatersuutigisassavut tassaapput pingaaruteqarlutik tallimat inatsisinik taasinnaasagut. Tassalu five golden rules. Siullertut nalikinnerpaaffianik pisissaagut. Nalittorpatalu aatsaat pigisagut tuniumaarpagut. Aappaattut piffissami tulliuttumi nalinga pingasoriaammik quleriaammilluunniit qaffappat uninngaterusaassavagut, pingaarnertullu ukiut pingasut ukiut tallimalluunniit tikillugit pigisagut uninngaterusaassavagut. Taamatut ukiuni oqariartuuteqarneq Bitcoin halvingianni takusartakkatsinninngaanniit aallaaveqarneq. Ukiut sisamakkaarlugit halving takkukkaangat, qaammatialuit sioqqullugit halving takkunnissaanut ullualuit sioqqullugit Bitcoinip nalinga qaffariasaartarpoq, piffissap ingerlanerani appapiloortarpoq. Taannalu ullumikkut takuarput, Bitcoin ullumikkut 50.000-imut qaqeriasaarpoq. Ullut tulliuttut halvingia takkutsinnagu nalinga appapiloorumaarpoq, Bitcoinisiortartut aallartikkumaarpugut. Halvingi pereerpat qaammatit marluk pingasut ukiorluni ataaseq iluani pigisagut uninngaterusaassavagut. Nalinga qaffappat tuniniaajumaarpagut. Pingajuattut nammineq pigisagut tokenit piffissami tulliuttumi splittit aqqutigalugit ullut tamaasa amerlisaasisinnaanissaq periarfissaavoq. Taamaattumik splittinik pigisaqarnikkut annaasaqarsinnaaneq piffissami tulliuttumi annikillisarujussuarsinnaavarput isertitassagullu amerlatisarujussuarsinnaallugit. Sisamaattullu pigisat nalikinnerpaaffiani tuniniarnaveersaakkit, aatsaat utaqqereerutta nalingata qaffannerani utertitsinissarput annaasaqarfiunngitsoq eqqarsaatigalugu taanna piviusunngortissinnaanissaa eqqarsaatigiumaarparput. Tallimaattullu qulaaniit sisamat eqqartoreerikkagut taakkua unioqqutinnaveersaassavagut. Pingaaruteqartutut eqqaamasassaq tassaavoq Ultimap nalingata qaffakkiartornissaa piffissami tulliuttuni ukiuni tallimani tulliuttuni ukiuni arfinilinni tulliuttuni aaqqissuussareernikuuvoq. Halvingip taassuma kinguninngua suut tamarmik nalittupiloorfiat aqqusaaqattaartussaavarput. Bitcoinimi ukiut sisamakkaarlugit taanna pisartoq, Ultima ukiut tamarluinnaasa taanna pisussaavoq. Inuit atuisuusut 100 millioninngoriartulerutta Ultimap piumaneqarnera annertusiartuinnavittussaavoq. Taassumalu kingunerissavaa suut tamarmik Ultimap iluani nalittoriartupiloornissaat. Soqutiginarluinnartullu nutaatut aaqqissuusseqqinnerit cashback eqqarsaatigalugu lifestyle, Ultima Lifestyle, maannakkut torrallalluinnarlugu allanngorteqqinneqalerpoq. Taannalu iserfigilaariartigu. 100% cashback ulluinnarni inuunermi, inuunermilu inuunitta sinnera tamaat assigiinngitsorpassuarnik aningaasartuutigisartakkagut 100%-imik utertissinnaanissaanut periarfissaq aallarteqqissaaq. Pisiniarfiliorutta ulluinnarni atortakkagut nerisassat, orsussaq, biilisineq, innaallagiaq, angerlarsimaffiit, sunaluunniit, sunaluunniit takorloorsinnaasarput 100% cashback uterteqqinneqarumaarpoq. Taamaattumik takorluuisimagutta piffissami tulliuttumi cashbackimik atuinissaq siornatigut aaqqissuussaq 100% cashbacki 50%-imut appartikkaluarlugu 100%-imut uterteqqinneqartussanngorpoq. Suli pitsaanerulerluni takkuttussanngorluni. 100% cashbackip isumagiinnarpaa pisiniarfiliassagutta, orsussamulluunniit atuissagutta, biilit orsissagutsigit, umiatsiaq orsissagutsigu, sunaluunniit, sunaluunniit piffissap ingerlanerani nalinga utertikkiartuaassavarput. Taannalu cashbacki qaammatikkuutaartumik aaqqissuussamik itinerusumik iserfigiumaarparput saqqummiinermi allami. Tassungaannaq killinnavianngilagut, cashbackerput 100%-ip saniatigut split rewardinik assigiinngitsunik pisiortortarnerput aallaavigalugu kuultisigutta piffissaq tulliuttoq misilittarneqartussaq aallartittussanngorpoq. Kuultinik splitsinik pisigutta inuunitta sinnera tamaat toortagaq toorlugu pissarsisarneq aallartittussaavoq. Tassungaannarlu uninngavianngilagut. Akiliutitta nalinganut cashback pointinik akeqanngitsunik tunineqartussaavugut. Maannakkullu kuultimik 2200-mik pisereersimavugut. Ernumassanngilatit. Februarip aallaqqaataa kingumut uterfigalugu cashback pointissagut nammineerluta dashboarditsinni nakkartinneqarumaarput piareerpata. 2200 euro kuultimut akiliutigisat 2200 cashback pointimik akeqanngitsumik tunineqassaatit. Taakkulu cashback pointit pissarsiagut voucherinut atorutsigit aningaasat utertitagut tupinnaannartumik amerlanerujussuanngorlutik utertinneqartussaapput. Tupigissanngilarsi, ingasassuarpoq. 2200 euroit mobilisiguit, nalinga qaqugumullu utertinnavianngilat mobilit taanna pigisat tunigukku. Suutaannisiguit imeruit 16 kroner aningaasartuutigereersimallugu 16 kroner utertinnavianngilat Ultima Cashbackia atorsimanngikkukku. Uanili Split rewardit eqqartorneqartut kuultimik splittimik pisiguit 2200 europ nalinganut cashback pointinngorlugu tamaat nalinga utertissavat. Cashback pointi voucherimut atorukku suli aningaasat 2200 amerlanerusut utertittussaavatit. Inuunerpillu sinnera tamaat kuultiminngaanniit, toortakkaminngaanniit toorsillutit piffissaq tulliuttoq tamarluinnaasa utertikkumaarpatit. Sinnerujussuarlugit. Voucherikkut kuultillu toortagaatigut. Splitti ataaseq 2200-lik kuulti ataaseq qaammammut. Qaammatit 12 ukiup ataatsip ingerlanerani eqqaamassavarsi 4562 euronngorlugu. Ukiup ataatsip ingerlanerinnaanni naatsorsuutigissavarput nalinga 5000-imiippat. 5000-imiiginnarnavianngilaq. Marloriaataa sinnerlugu utertereertussaavat ukiup ataatsip ingerlanerani. Taakku saniatigut nalinganut cashback pointinik tunineqassaatit. Nalinga tamakkerlugu uterterissava cashback pointip ataatsip nalinga 1 eurovoq. 1 euro, 2200 europ nalinga cashback pointinngorlugu tigugukku voucherinut atorsinnaassavat. Qaammatillu 12 ingerlaneranni taakku utertikkiartuaassavatit nalingi tamaasa. 1320 pisiarigukku qaammammut 120 dollari utertittassavat. Qaammat tullia qaangiuppat 120 dollari utissaaq. Periarfissallu assigiinngitsorpassuupput. Coinplimi voucheri pisiarigaanni 1320 dollarilik suli cashback pointinik uninngasuuteqarumaarpugut. Cashback pointi aamma atorsinnaavagut Ultima debit korti taamaalillutit akilersinnaavarput. Saniatigut akileeqqinnata. Malugalugu saniatigut akileeqqinnata. Piffissap tulliuttup ingerlanerani akiliutigut tamarluinnaasa utertittussaavagut. Cashback pointinik pissarsineq piffissami tulliuttumi aallarteriarpat suna tamarmi uagutsinnut suli pitsaanerujussuarmik inissinnarmik kinguneqartussaavoq. 2200-innarni periarfissaq taanna atuunnaviannginnami. Kuultinik pisillattaarluta aallartikkutta minnerpaajugaluarpalluunniit cashback pointinngorlugu tamaviisa utertittartussaavagut. Minnerpaaq 220 eurolik pisiarigutsigu splittip 0,1 pissarsiarissavarput. Splittip iluitsup quleqarterutaa. Saniatigut cashback pointit 220 pissarsiarissavagut. Taakkua sumut atorsinnaavagut, okay, voucherinut akiliutitaatussavagut. Taamaattumik kuultinik pisiortorneq februarip aallaqqaataani kingumut uterluta tamaviisa kuultinik akiliutiginikuusamik cashback pointinngorlugu utertissavagut. Voucherinut atuinnarianngorpata Ultima Storemi pisiniakaalluta aallartikkuttoorumaarpagut. Ultima Store assigiinngitsorpassuarnik periarfissanik aallartittoqartussaavoq. Kortimik atuinermut immiineq, CoinDoublemik voucherinik atuineq, piffissami tulliuttumi digitalinik aningaasanik pisiortussaguit Bitcoiniuppata sunaagaluarpalluunniit 100 procent cashbackersinnaavatit. Ukiup ataatsip ingerlanerani akiliutit 12-nngorlugit agguariarlugu qaammat siulleq 12-erarterutaa tigussavat, qaammat tullia 12-erarterutaa tigussavat. Taakkua atorlugit akeqanngitsumik isaasalerlugu Bitcoinisisinnaavutit, Ethereumisisinnaavutit, XRP, you name it, sunaluunniit akeqanngitsumik. Sumi taamaaliorsinnaavugut? Ultima kisiartaalluni periarfissamik taamaattumik periarfissiivoq. Assigiinngitsorpassuit debit card voucherinik atorsinnaavagut piffissaq tulliuttoq voucherimik tassunga ikisinermi. Assersuutigiinnarlugu 1320 eurolik pisiarigutsigu qaammatikkuutaartumik 120 euro tigusaqattaarsinnaavarput CoinDoublemut. MegaMaxi assigiinngitsorpassuit Europamiikkaanni orsernerit akeqanngitsut ukiup ataatsip ingerlanerani aningaasartuutit tamaavisa utertissinnaallugit. Debit carderput immersinnaavarput. Kuultisisimagutta debit carditsinnut cashback pointit atukkagut killeqanngiusattumik atorsinnaalertussaavagut. Taamaattumik naatsumik oqaatigalugu takorlooruminaatsutut maannakkut isikkoqarsinnaavoq, kisianni tigussaasunngorlugu paasilerussiuk atulerussiullu suut tamarmik maannakkut isaasalerlugu akeqanngiusattumik pissarsiarisinnaaneq aallartileruttorpoq. Vouchererpassuit assigiinngitsorpassuit saqqummeqartussaapput Europami atorneqarsinnaasut. Europamullu ilaatigut attaveqarpugut Danmarki assersuutigiinnarlugu. assigiinngitsorpassuarnik pisiniarfinnut atorsinnaasunik IKEA-mut, biilinik attartornermut, Facebookinik akilertakkat assigiinngitsorpassuillu voucherit atorlugit akiliisinnaanissaq periarfissaq ammartussaavoq. Soqutiginaqutaalu una periarfissaq aqqutigalugu suleqatissarsiornerminngaanniit business pointininngaanniit pissarsiarisartakkagut suli annertusiartortussaapput. Splitsinik, kortimik atuinikkut, voucherimik atuinikkut, inunnik allanut innersuussigussi, aningaasat Ultimanngorlugit tigusartakkasi amerlasoorujussuarsinnaavasi. Inuunissammi sinnera tamaat, business pooliminngaanniit splitsimik pissarsигussi, toortagaa toorlugu, ullormiit ullormut Ultima tigusartakkasi assigiinngitsorpassuartigut amerlasoorneqarsinnaapput. Splitsit, cashbackit, piffissami tulliuttumi business pooli qorsorpalulluni splitsinik peqaraanni assigiinngitsorpassuit toortakkat ullormiit ullormut Ultimarpaalukasinnik kinguneqarsinnaapput. Ullut kingulliit business splitsiminngaanniit tiguneqartartut assigiinngitsut qiviarlugit gruppini assigiinngitsuni Europami grupperpassuit iserfigigaanni ilaatigut 2000 dollarit business splitsiminngaanniit pissarsiarinera toortagaa toorlugu 2000 dollarit pissarsiarineqartoq filmita takullugu ingasassuarpoq. Taamaattumik periarfissaq tamatsinnut ammavoq. Suleqatissarsiornertaa innersuussinertaa ingerlakkusukkukku annertoorujussuarmik angusaqarfiusinnaavoq. Maannakkut peqataaffigineqarsinnaasut tassaavoq crypto exchange aallartilertoq, voucher aallartilersut, freezing games, copy trading, travel club, crowdfunding, marketplace aallartilernikuuvoq, Ultima Business aallartilernikuuvoq. Aallartinnissamullu aqqutissarput ajornanngitsuararsuuvoq. Atuisutut nalunaarutta 2FA aaqqissuukkutsigu splitsinik pisinissamut periarfissat kontrakti pisiaralugu aningaasivik smart wallet pingaaruteqartupilussuaq ikkutissallugu piffissami tulliuttumi inuunitta sinnera tamaat aningaasarsiornermut aqqutissarput tassaniippoq. Ullut tamaasa Ultima assigiinngitsorpassuartigut pissarsiarisinnaavat. Qorsorpaluttunik pigisaqaruit splitsinik, kuultinik pigisaqalersimaguit splitsinik, business splitsinik pigisaqalersimaguit, ullut tamarluinnaasa toortakkat pingasut toorlugit Ultimanik pissarsisinnaanerit ajornanngitsuaqqamik aallartissinnaavat. Taamaattumik uunga immiussinermut saqqummiinermulluunniit aggersaasorisat oqaloqatigiuk qanoq ilillutit nammineerlutit aallartissinnaanersoq. Ullut tulliuttut aallartiaarnissaq pingaaruteqartupilussuuvoq. Ultimap nalikinnerani, nalittoriartupiloorfiani aningaasat utertikkumaakkat amerlaneruniassammata. Taannalu siunnersuut atorluarusukkukku illit nammineerlutit misissuereeruit suleqatiginissannut qilanaarisupilussuugatsigit. Qujanarlu unnuk manna malinnaagavit immiussineq naammasseriarpat toqqaannaq peqataasunut apeqqutit akissutaallu iserfigissavagut. Unnuk manna qujanaq.